Jotana dipor kaham rangchani mari kiching sumno nora baksha saimano ang recapnai khorok chahanai tai baksha ba saimaya phanu mano aun bagai nora puilanani khulum yafaro rangchani mari kiching song tini ang nono biskangni lok sabana tui kaisa kok kecharnai almagi kaisa video ang upload khai tongo kok khaise biskangni lok sabha butono sabno budnai nengki gari renai lama renai chakri renai ini samani ya gulo bo chakri dia kebangma imang phunmon ya gulo imang kisa kono ni imang no success khaya omahai boron budnai naki je borok nin bagai kabi tongo je borok tiprasa dofani bagai kok sai tongo je borok si ebineti kok sai tongo bono budnai fiab mutunardi nini kaisa bud belaina mulloban o loksabha nini kaisa bud bai kebangma borumi life slaijagi mano abagang rangchar marking somon koinai jane hamjakmu nai budri fiaba bud ran saka waisa mokol cherebui bokro wansu ebui bukhawe wansu bui nai di sabon bud majano anggo koyekdin nukha khoroksa tiprasa kebangmo tiprasa tongo fiaba bini bisingo kaisa fiok mungurnai hinai tiprasa bagai aban wansukmu bo belaino tiprasa nenge kokbo sabo tiprasa nenge bo kabo tiprasa nenge bo jora chubo ko omahai borono jeng budna nago angor kebro mungnaya kuno politics ni mungnaya fiaba angdrono kaisa mono koine muchungo bud runani sikang 11 tarigo bud bisinga habui kaham ka wansugui bud dudi tangi himale onin kaisa bud chini tiprasa dofarni bagai kok sai mano gabono rangchakni mari kiching song ang bisi kok saya norono mono koinai please bud runani sikang kaham kai wansugui bud dudi tangi himale o bud nini ani jotini bagai belaina mulloba butunagdi rinani sikang waisa bokhro wansu eboi bukhabai mokol chereboi wansugi nadi sabno bud kai chanai hambai